नमस्कार, मेरो नाम निर्मय चौधरी, म मध्य बिन्दु 4 लुसलरीमा बस्छु। यस वर्ष नेपाल र वुमेन फर कन्जर्भेसनको आयोजनामा 3 महिने तालिम सिलाइ कटाइ सहभागी शिक्षार्थी हुँ। अब योभन्दा पहिला चाहिँ विभिन्न खेतीपाती, भैँसी पालन, बाख्रा पालन त्यस्तोमा बित्थ्यो भने यस संस्था सिलाइ कटाइ संस्था आएदेखि सिलाइ कटाइ सिलाउने सिप प्राप्त गरे। पछिल्लो समयमा केही कामलाई निरन्तर दिई केही गर्ने सोच छ। यस सिलाइ कटाइ तालिम सिकेर मलाई आत्मनिर्भर हुन हौसला प्रदान गर्नु भएकोमा वर्ष नेपाल र वुमन फर कन्जर्भेसन प्रति आभार व्यक्त गर्दै धन्यवाद दिन चाहन्छु। I read in class 6 in Kumarvarti Secondary School, Kalua. I am the members of Kumarvarti Green Clubs. The programs like Nature's Visit, Jeep Safari, scholarships programs, Nature Conversation program, etc. organized by Birds, Nepal and Women for Conversation motivates me and my friends to do such conversative work with the friends of Green Clubs. Thanks Birds, Nepal and Women for Conversation for giving us such chance to do work with nature and helping us to realize and importance of nature. My name is Khatri. I read in class 5 now Jyoti Basic School, Patawari. I am the participant of Green Club and participant of Jeep Safari program where I learned the importance of nature conservation, waste management, the plantation and making our environment green. Thank you Birds Nepal and Women for Conservation for this program. Thank you. विद्यालयमा कक्षा 6 मा अध्ययन गर्ने विद्यार्थी हुँ। हाम्रो इटौरा विद्यालयमा रहेको ग्रीन क्लबको अध्यक्षको रूपमा चिनिएको छु। हामीले प्रकृति संरक्षण कार्यक्रम गरेका थियौँ। हामी जीप सवारीमा गएका थियौँ। मसितै मेरा साथीहरू पनि जानुभएका थियो। हामीले त्यहाँ गएर वातावरण संरक्षण, वन जङ्गल संरक्षण सिक्यौँ र फोहोर व्यवस्थापनको महत्त्व बुझौँ। यस अवसरको लागि म बर्ड नेपाल र वुमेन फर कन्जर्भेसनलाई हृदयदेखि धन्यवाद दिन चाहन्छु। मेरो नाम मोहम्मद हो। म नवज्योति आधारभूत विद्यालयमा पढ्छु। म कक्षा 6
6 को विद्यार्थी पढ्ने छात्रा हुँ म ग्रिन क्लबको पनि सदस्य हुँ म मेरो आर्थिक अवस्था कमजोर हुनाले बर्ड्स नेपाल वुमन फर कन्जर्भेसनलाई छात्रवृत्ति प्रदान गर्ने धन्यवाद दिन चाहन्छु। Namaste, my name is Soviet Kesi. I work in Perth, Nepal as a field technician, and my responsibility is to take care of Perth, Nepal property and managing program about tree plantation and nature visit jeep safari and setting green club in schools and taking care of plants and bird research center where we invite students in conservation for conservation works and involve them in nature conservation work from early age, and I feel very happy to do such conservative work and very glad to work with Nepal family. Thank you.